Jangan teriak. Ke belakang ah. Lagi nunggu pesawat mendarat ya. Turun. Tuh pesawat ah. Buka dah. Habis itu baru bisa buka. Baru bisa jalan. Wah, mendekik ya mendarat bang. Community. Loh, nunggu ini mah lama kali turunnya. Kampret. Nah, nunggu ini loh, lama kali turunnya. Nah. Belum jalan lagi. Oke, sekian dari saya.